بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ بشرح الكلمات. لو سابان، لو سابان شجرة الصنوبر. بوتي صغير، بوتي. نويل عيد ميلاد المسيح، يكون 25 دجنبر من كل سنة. مينيسكول، مينيسكول صغير جدا، مينيسكول صغير جدا. مينيون ظريفة، مينيون ظريفة. فيت فتاة صغيرة، فيت فتاة صغيرة. إيفير فصل الشتاء، إيفير فصل الشتاء. أطاشي ربطة، أطاشي ربطة. أن غوبون شريط، أن غوبون شريط. دينوي فسخة أو حل عقدة، دينوي فسخة حل عقدة. بو جميل، بو جميل. نو عقدة، نو عقدة. لو برانتون فصل الربيع، لو برانتون فصل الربيع. لا نيج الثلج، لا نيج الثلج. غوكومونسي استأنف أو بدأ من جديد، غوكومونسي استأنف. طومبي سقط، طومبي سقط. Il était une fois كان يا مكان، Il était une fois كان يا مكان. بو ضرب قطعة من شجرة، بو ضرب قطعة من شجرة. بوسي دفع أو نبت أو نما، بوسي دفع نبت نما. لو ميليو الوسط، لو ميليو الوسط. فغير الأخ، فغير الأخ. لا بونت دو لا مونتاني منحدر الجبل، لا بونت دو لا مونتاني منحدر الجبل. غاردي سي شيفر يرعى غنمه، غاردي سي شيفر يرعى غنمه. Elle s'appelait تسمى، Elle s'appelait تسمى. لا مونتاني الجبل، لا مونتاني الجبل. بلان مملوء، بلان مملوء. فلور الورد، فلور الورد. جولي جميل، جولي جميل. دير قال، دير قال. Je reviendrai سأرجع، Je reviendrai سأرجع. chercher بحث، chercher بحث. content فرح، content فرح. bien sûr طبعا، bien sûr طبعا. allumer أشعل أضاء، allumer أشعل أضاء. les branches الأغصان، les branches الأغصان. reconnaître تعرف على، reconnaître تعرف. tu ne me reconnaîtras plus لن تعرفني بعد الآن. tu ne me reconnaîtras plus لن تعرفني بعد الآن. comment كيف، comment كيف. penser فكر، penser فكر. sûr متأكدة، sûr متأكدة. se tromper أخطأ، se tromper أخطأ. aussitôt في الحال، aussitôt في الحال. porter حمل، porter حمل. les cheveux الشعر، les cheveux الشعر. le nœud العقدة، le nœud العقدة. au revoir إلى اللقاء، au revoir إلى اللقاء. juste فقط، juste فقط. juste avant Noël فقط قبل عيد الميلاد، juste avant Noël.
فقط قبل عيد الميلاد. passer مرة passer مرة. l'été الصيف l'été الصيف. bientôt قريبا bientôt قريبا. la grande الكبيرة la grande الكبيرة. la fête الحفلة la fête الحفلة. attendre انتظر attendre انتظر. il attendait avec impatience كان ينتظر بفارغ الصبر. il attendait avec impatience. la tempête العاصفة la tempête العاصفة. crier صاح crier صاح. le vent الريح le vent الريح. souffler هب الهواء أو نفخ souffler هب الهواء نفخ. fort قوي أو بقوة. la nuit الليل la nuit الليل. peur خائف peur خائف. parce que لأن parce que لأن. arracher اقتلع أو نزع arracher اقتلع نزع. tout à coup فجأة tout à coup فجأة. s'envoler طار s'envoler طار. emporter حمل emporter حمل. loin بعيدا loin بعيدا. la forêt الغابة la forêt الغابة. le pauvre المسكين le pauvre المسكين. désespéré يئس فقد الأمل désespéré يئس فقد الأمل. pouvoir استطاع pouvoir استطاع. à suivre يتبع à suivre يتبع. 85 85. le petit sapin de Noël شجرة الصنوبر الصغيرة. نويل عيد ميلاد المسيح نويل عيد ميلاد المسيح. minuscule صغيرة جدا. une mignonne fillette فتاة ظريفة. fillette هي فتاة صغيرة. cet hiver هذا الشتاء. je vais attacher un ruban سأربط شريطا. je vais attacher un ruban. dénouer فك العقدة أو حلها. un beau nœud عقدة جميلة. le printemps فصل الربيع. la neige recommença à tomber الثلج سيسقط. il est eux هو. il était une fois un petit sapin كان يا مكان petit sapin شجرة صنوبر صغيرة. un tout petit sapin شجرة صنوبر صغيرة. sous minuscule minuscule هي صغير جدا. بودرة قطعة من الشجر. pousser نمت أو نبتت. au milieu في وسط. de ses frères إخوانها. sur فوق. la pente de la montagne منحدر الجبل. un jour يوما ما. il va passer مرات une mignonne fillette فتاة ظريفة. qui allait التي كانت ذاهبة garder ses chiens لترعى أغنامها. elle s'appelait Marinette تدعى أو تسمى Marinette. c'était le printemps فصل الربيع. la montagne الجبل était plein de fleurs كان مليئا بالزهور أو الورود.
Oh, le joli petit sapin. جولي هي جميلة. Petit sapin شجرة الصنوبر صغيرة كما في الصورة. دي لا fillette قالت الفتاة. Cet hiver هذا الشتاء. Je reviendrai سأرجع te chercher لأبحث عنك pour faire لصنع mon arbre de Noël شجرة عيد الميلاد المسيح. Tu seras content ستكوني فرحة. Petit sapin شجرة الصنوبر الصغيرة. Oh oui نعم. Dit le petit sapin قالت شجرة الصنوبر. Mais ولكن cet hiver هذا الشتاء la neige tombera الثلج سيسقط. Bien sûr طبعا. دي مارينيت قالت مارينيت si en hiver في فصل الشتاء كن أليم نضيء les arbres de Noël شجرة الميلاد. Quand tu reviendras me chercher dans la montagne متى ستأتي لتبحث عني في الجبل. Dit le petit sapin tu ne me reconnaîtras plus لن تعرفني بعد الآن. Comment me reconnaîtrais-tu كيف ستعرفني. Marinette au milieu في وسط de mes frères في وسط إخواني يعني في وسط الأشجار الأخرى. J'y ai pensé أنا فكرت في هذا. دي Marinette pour être sûr لأكون متأكدة de ne pas me tromper يعني أن لا أخطئ. Mon petit sapin شجرتي الصغيرة. Je vais attacher سأربط un ruban شريط à une de tes branches في أحد أغصانك les branches الأغصان. Et aussitôt في الحال la fillette dénoua يعني فكت العقدة le ruban الشريط rouge الأحمر qu'il portait التي كانت تحمله dans ses cheveux في شعرها. Avec ce ruban بهذا الشريط elle fait un beau nœud فعلت أو صنعت عقدة جميلة à une branche في أحد أغصان الشجرة. Au revoir إلى اللقاء. Petit sapin juste فقط avant Noël juste avant Noël فقط قبل عيد الميلاد. Je reviendrai te chercher سأرجع لأبحث عنك. Le printemps passa فصل الربيع مر puis l'été ثم فصل الصيف. Quand la neige commença à tomber عندما بدأ الثلج في السقوط. Le petit sapin se dit le petit sapin قالت لنفسها ce sera bientôt قريبا نويل عيد الميلاد la grande fête الحفلة الكبيرة. Et elle attendait كانت تنتظر avec impatience بفارغ الصبر son amie صديقتها Marinette. Un jour يوما ما il y eut une grande tempête عاصفة كبيرة dans la montagne في الجبل. هو criait صاح le vent الريح qui soufflait الذي كان يهب très fort بقوة. Il souffla toute la nuit هب كل الليلة. Le petit sapin avait peur. شجرة الصنوبر كانت خائفة. Elle avait peur كانت خائفة. Parce que لأن le vent الريح allait arracher سيقتلع أو سينزع le ruban rouge الشريط الأحمر que Marinette avait attaché ربطته à l'une de ses branches في أحد أغصانها.
criait le vent. صاح الريح. Et tout à coup, فجأة, le ruban s'envola. الشريط طار. هوب. Le vent, الريح, l'emporta. حملته très loin, بعيد جدا. Dans la forêt, في الغابة. Le pauvre petit sapin. شجرة الصنوبر المسكينة. Le pauvre المسكين était désespéré. كانت يائسة أو فاقدة الأمل. Son amie, صديقتها, Marinette, ne pourrait plus le reconnaître. لن تستطيع التعرف عليها بعد الآن. À suivre. يتبع. 85. Le petit sapin de Noël. Noël. Minuscule. Une mignonne fillette. Cet hiver. Je vais attacher un ruban. Dénouer. Un beau nœud. Le printemps. La neige recommença à tomber. Il y eut. Ouh. Il était une fois un petit sapin. Un tout petit sapin. Ce minuscule bout d'arbre poussait au milieu de ses frères. Sur la pente de la montagne. Un jour, elle vit passer une mignonne fillette qui allait garder ses chèvres. Elle s'appelait Marinette. C'était le printemps. La montagne était pleine de fleurs. Oh, le joli petit sapin.
dit la fillette. Cet hiver, je reviendrai te chercher pour faire mon arbre de Noël. Tu seras content, petit sapin. Oh oui, dit le petit sapin. Mais cet hiver, la neige tombera. Bien sûr, dit Marinette. C'est en hiver qu'on allume les arbres de Noël. Quand tu reviendras me chercher dans la montagne, dit le petit sapin. Tu ne me reconnaîtras plus. Comment me reconnaîtrais-tu? Marinette, au milieu de mes frères. J'y ai pensé, dit Marinette. Pour être sûr de ne pas me tromper, mon petit sapin, je vais attacher un ruban à une de tes branches. Et aussitôt la fillette dénoua le ruban rouge qu'il portait dans ses cheveux. Avec ce ruban, elle fit un bon nœud. À une branche des petits sapins. Au revoir, petit sapin. Juste avant Noël, je reviendrai te chercher. Le printemps passa.
Puis l'été, quand la neige commença à tomber, le petit sapin se dit: ce sera bientôt Noël. La grande fête. Et elle attendait avec impatience son amie Marinette. Un jour, elle et eux, une grande tempête dans la montagne. Ouh, ouh, criait le vent qui soufflait très fort. Elle souffla toute la nuit. Le petit sapin avait peur. Elle avait peur. Parce que le vent allait arracher le ruban rouge que Marinette avait attaché à l'une de ses branches. Ouh, ouh, criait le vent. Et tout à coup, le ruban s'envola. Hop, le vent l'emporta très loin, dans la forêt. Le pauvre petit sapin était désespéré. Son amie Marinette ne pourrait plus le reconnaître. À suivre.